Jini nok ni Bwta ok ni jini bahanok bai malainya bagui Dili ni kaisa kothawo thango rang riwi malainya ni bagui hingke norok bo buji mankhana hindi kok bai kotha rok hingke norok tambuji obo norok bo saimanna baksa bo saimanna baksa keba saimiyana obo besya rok ni jaga tei o bini Bwta bini bahanok juk bai malainya thamani doga khafrewi langka somoi tongkha bobai borok afro borokni somoi paina nai tongmani a jorao paiya kota a jorao phatano hoite doga sababo doga togui tongkha afro nini time wngbaika nung ongkhor sidi tabuk ang hapnai omo haike phatani borok khorang rihorui tongkha phiaba Bwta bisingo bahanok juk bai malai tongnai khorang saharo je ang tei kisa somoi o jagao tongnani muchungo nung tongadi nasinggadi abo bini bahanok juk ok bini bumani ogni asaimani hingke phatano hoite teisa khorang rohormani khnai mankha je borok nung jodi tei kisa somoi kwbang tongnani hingke nung double payment ma khlainai hinui phatani hoite khorang khwnahorka tei mo Bwta hingke bini bahanok juk bai a jorao somoi ka tongna bagui double payment riwi phano tongnani raji ungjak bo a jorao wana jangnai kok hingke omose bini mwnai o bwrui bahaike o kothao sogoika poila tei bini Bwta ok bini bahanok juk bai no a room ni kothao tamo khlai tong norok jodi o pura video ni story saimanka hingke norok ni kwchangma bothrai thaijaknai o kok rok no khwnawui hingke tini ni story senglai sinai dark truth of Delhi GB Road o incident poila senjakka 2019 West Kolkata ni simi a jagao bwrui khoroknai West Kolkata ni MNC o company o samung khlai tonglaio borok part time job kahai borok ni salary wngkha around 35,000 per month tei morok bwrui khoroknai wngkha belai kheno dol kaham eba best friend o khoroknai ni bisingo master ni bumung wngkha Jyotsna abo kaptwtwi bini dol ni ganao thangui saikha je tei masa bwrui ni bumung hingke saimanya tamni hingke o jagao khurjajak bini bumung taridi hini bo sajak tongo aboni bumung wngkha chwng rikha bono rani hinui hingke chwng bono rani hini sinilainai rani mai Jyotsna belai kheno dol kaham tei best friend borok khoroknai a jorao o Jyotsna himani rani ni logi thangka bo kaptwtwi khe bono tamo thangui saika a jorao a bwrui kaptwtwi thangui saika je bini dol no ang Delhi o kaisa job mangkha a job o per month 1 lakh mannai hinui hingke bo je kabui thangma hingke abo khushi ni muktui hini sajago abogi bo kaptwtwi bini dol no saika 1 lakh hingke o jagani kok gia per month 1 lakh mannani hingke borok tabuk je jagao part time khlai tongo a jagao hingke 35,000 je abogi 1 lakh mannai double ni double mannai hini belai kheno khushi ni bagui bini muktui phaiye bini dol no pro sabui tongkha bo phiaba dukhoni byapar hingke obose bini kapnani alada reason bo tongo je bo Delhi o thangui job khaina phano bini parents rok bono gosia je bono rohorui asok haksalmao job khlainani bagui abagui bo kapkha jepuru rani Jyotsna ni kok rok no khonaka afro rani bo belai kheno dukho nangjakka amsuk job kahama mantri se rohorjak gya hinui hingtei Jyotsna ni mohor muktui no nugui bo belai kheno dukho nangjak bo tangi kap tong hingke bo kabui tongkha puru Jyotsna ni logi rani tamni hingke ang to norok no swkang no saipaijak borok kunui best friend belai kheno dol kaham borok khoroknui afro office time paibai leisure time o hingke no borok kunui no lunch rok khlailaiyo tei lunch rok baklai chalaiyo omo haike no borok khoroknui mang tonglaio in fact office ni poro outing khaina pono thana hingke gubun jaga rok beraina hingke borok khoroknui no kok chablaioi thanglaiyo borok khoroknui kondi no pono alada berailaiya eba tonglaiya kubni dol rok bai obahai borok belai kheno dol kaham tongmani a jorao asuk dol kaham hingke a situation o Jyotsna phataro thangui Delhi o thangui samung khlaina polo khlai rijakya aboni bagi bo belai kheno tabuk hingke dukho nangjak tamani hingke bini family bono Delhi o rohorui samung khlaini bagui ready wngya hinui
Hinke aborongno khwnawoi rani bo apro sungka josna no salary parman bsung mannai hinui apro saka josna parman 1 lakh ni upor mannai hinui apro rani josna ni kok khwnawoi te salary asa kwbangma rongno khwnawoi bobo khlainani muchungjak apro abo khwnamani ulo bobo khlainani muchungjak bagi bo sungka nini bodla ang khlai di mano yakheba ano dawi derewi mano hinui Josna hinke no apro saka phirongongo nang khlai mano khlaina hinke ajagani slano rohoroi rani no tunui di hinui bono ri rohoka hinke bo ajagao sogoika rani apro office o thogoika din wngkha 11 June 2019 ni dino apro bini interview tongmani hinke bini swkango tebo tongo interview rinai rok line ramsa Bafur belakino nervous ungjak tei narsingjak asogoi boro bini interview sokpaino hinai amsuk somoye no khoroksa chai wala phaika a office no chai tonnai aforo kino a chai wala sungo o rani no madam nang chai dena hanai nakiba coffee hinai apro rani saka nang je kaham kai klai ungoi mano abono rifaidi ano sai yakhabo coffee jesmano je kothok abono rifaidi tamni hike ang belai na tabung nangai tonga ang belai kina nervous ungjak aboni bagai amo hini sai rohoka a sai wala no aboro te sai wala sawo phirong mungo madam hi abo haiya nang tamon nang abono angno no kaham ke songoi rifainai sada coffee hin sungong ke abro kina rani saka agon thani fatfat cha rifaidi kaham ke songoi rifaidi hinai kaham ke mothongoi rifaidi ta hinai cha nanga natam ni hingke confidence kisa tongnani nango aboni bagui cha ning siwane hinai sai rohoka aboni olokina chai wala kaisa belekino kothok ke cha snamui tubi pheke rani na bagui abrokino rani no yafari rika o cha no rani amsuksa jara no sa kisi kisa ke nangma bai bo belekino asamsa thona musungja gei pokrong mihimui klainani nai tongka ajara o cha nangma bai bo belekino ajara o sak no samliui mandiya amsukke muktri phaika mokolsi phiogui mandiya omhai engai tongka bo ajara no ajagao lengai prapsa klai thangka bo ajagao wansugui tongmani ang interview rinani phayo interview rinani nasingui tongote ani sekongo je borok tongmani obo paibai khengke ang habi interview kahamke rinai hinui jepro rani lengmani sijawoi mokol kologo aprokino bo kaisa dundla hainugui belekino andra gundra a romo tei bo sak no kaisa beto rokorjak mangkha tei bini ganao khoroksa bura sagori gori khe bwsajak nukha Anjorawa abura no bo sagori gori nongma bai bo belekino kirijak kha tei bo sak no nasik naima bai dolao bini bo omhai no hal bini sagobo kaisa pano richum goroi bo anjorawa nogui belekino kirijak kha chiringna muchungu kamna muchungu yogui thanani kharnani muchungu tobo sebo bini sago energy se gori kha ajorao achawo tambori kha ajorani simi bini sago kijaphon energy gori bokok sanan phano bosiri mogol khulugi simi se nugui tongo bini sak jat paralyze sai engai thangsukka ajorao aborongno nugui rani belekino wana jakka te belekino kiri jakka kabo kap khabo ajorao chirik bamania bini sak paralyze sai engmani bagui bo sak no wansugui phan mandiya obatamo ongkha ani sago hinui ang kisije swkangse office o thangmani interview rinani bagui ang bahai ke or sok paikha belekino wana jak bo okogrok no wansugui ang tam khainani bagui phaimani tam ong thaka o jaga sok paiyei hinui aboni olokhono abura bini gana je bwsajak aborani ba intimate engbai mani yagulo abura bodoga hyogui thangpaikha aboni olokhono obura thangbai mani olate masa hayo te omhaino sem manai khlai thango rani afro kaun khlai simi ma tongsibo je 16 jon a dino simi bo interview rimnani phaiman dino simi 16 jon boro omhaike bini sagno derari klangkha aboni olokhono rani kaun khainani pano muchungjak liya jepro bo chiriknani muchungjago asawo je bithiri mani abo asar painani naikhinyo
Acha ni ne sapai mani olo kheno bo kisa better feel khlaio ajara kheno bo chirik nani eba yong nani nai kheno bono bele kheno buo satok pitok khlaio torture khlaio ajaga ni borok rok pai amoni olo kheno bono injection haina haite se busak paralyze hai khai khlai riwo injection tei tablet rok sari oi amoni olo kheno oboroi chirik bo mania kaboi mania hai no busak paralyze engi liluk mania hai engi thango mani rok rani ni logi continuously soli no thangi tongo bo hai rok no kaun khaine ni pano gosilia bo sak no sike angka rani amoni olo kheno mai rok okhoi jaka mai san ka hingke bo bujago tui san ka hingke bo bujago tui kangi tui san ka hingke bo bujangnai tei bini riwo bini sagori gori ri san ka hingke bo bujago jorao bini sagori boria haike no bono room kaisa chobui toni bono ket khlaiei ajaga no bono saijung chobui toni haike no thango lai sukai borok no rohoroi toni hingke dolok mo video belai kheno logoi thangka abagai ang sanamna muchungya phono next part mas sanam sinai video belai kheno kolok minute gobang tei story belai kheno sabai ani bagoi o jaga minute kolok ongoi thango abani bagoi nongna ang part khlai phunuk sinai norok jodi o video no next part naina muchung kha hingke comment khlai sadi norok ni comment jodi ang man kha hingke kabang aboni ulo ang norok ni bagoi o video ni next part tubunai rani ni logi oboni ulo tamo ongkha butui tamo ongkha bo aboni ulo o kothani yogui de man kha nakiba manya nakiba bono buthari je paikha oborok saimane ni bagoi norok ani channel no puila ani channel no kotal hingke subscribe khlai di tei comment khlai sadi sabon next part naina muchung paithak jora nai tongmani bagoi jotono no hambai।